darakulang bareta kan aldaw, mga baretang balansyado, dainimping kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang Oyapan barata ngunyan na Biyernes. Detalles kan barata. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indocan, Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Magpapadagos ang distribusyon in tabang finansyal kan Department of Social Welfare and Development sa AGA sa manlanlain na probinsya sa Rion. Inanunsyar kan DSWD Bicol kung sain ang mga nakaresibin in konformasyon sa paagin ng text message ang pwedeng magduman sa mga respetibong payout areas. Sa abiso, ipinalawas kan ahensya 1,318 ang target na matawan sa probinsya kan Camarines Norte, 836 sa Catanduanes, 2,000 sa Camarines Sur, 1,228 sa Albay, 1,813 sa Sorsogon, asin 1,200 sa Masbate. Pinarumdum kan DSW Bicol na ang mga nakaresibin ng text message ang magpasiring sa payout area sa epigtala na oras daraan sa indang mga dokumentos asin maigot na sunodon ang public health standard bilang pag-ingat sa COVID-19. Ang baretang ini hatod sa Indocan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Handa na ang gabos ng mga hefatura kan pulisya sa Tercer Distrito kan Albay para sa piglalauman na pagruso kan mga devotos asin mga residentes hali sa iba-ibang lugar para sa selebrasyon kan Peña Francia Festival sa Naga City. Ini dahilan taan kada municipal police station nagbugtak naman in Motorist Assistance Center sa gilid nin Tinampo tangani magtabang sa mga motorista siring man siguruhon na magiging areglado ang biyahe pasiring sa Naga City. Magiging 24 oras ang operasyon kan mga Motorist Assistance Center mantang ini madurar sa good na matapos ang mga aktibidades sa Peña Francia Festival. Inisurog man sa orden na ipinaluwas ni Bicol PNP Regional Director Brigadier General Rodolfo Dimas para sa kaligtasan kan mga biyaheros. Formal nang nabindisyonan asin na iniguraran ang bagong opisina kan Overseas Workers and Welfare Administration o OWA Regional Office Ayala Mall sa Legazpi City. Si Gobernador Noel Rosal ang nangenot bilang bisita sa blessing asin inaugurasyon kanasabing opisina na may kamauotan na maging efektibo asin makaskas ang serbisyo sa mga Bicolanong aplikante na gustong makapagtrabaho sa ibang nasyon. Ang OWA Regional Office 5 pinapangenotan man kan enkargadong Regional Director na si Genevieve Diaz Agualio. Nasa 15,162 na pinaopidaso nin bunay ang naididistribuir kan Sorsogon Nutrition Council sa 14 munisipyo asin syudad sa probinsya. Segun sa Sorsogon Information Office, ang nasabing aktibidad parte kan dietary supplementation program kan gobyerno probinsyal kan Sorsogon para sa mga malnourished children na pinunan kan Agosto na madurar sagkod sa Disyembre ngunyan na taon. Target kan ahensya na makapagtaon in 156,720 na bunay. Sinabi kan SIO na 144 barangay sa probinsya ang benepisyaryo kan nasabing programa, 23 ka inianhali sa bulan, 17 sa Sorsogon City, 14 sa Donsol, 13 sa Matnog asin Pilar, 11 sa Irosin, 8 sa Barcelona, Kasiguran asin Huban, 7 sa Castilla asin Magallanes,
Anom sa Prieto Diaz, apat sa Bulusan, tulo sa Gubat asin duwa sa munisipyo kan Santa Magdalena. Iyan ang primerong kaptang kan mga barata. An iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ang gusto kong makamatch itong sweet. Pero hot! Adi, mag-Mac Spaghetti at Mac Cafe Premium Roast Coffee ka. Pwede man medyo cheesy and cool. Mag-cheesy burger McDo asing Coke McFloat ka na sana. Hanapunan sa indong angay na match na bagong McSavers Mix and Match. Magpili din sa wrong main, dagdagan ang match din sa wrong side. Miski anong snack combo, 75 pesos sana. Nagbabago ang presyo. Dakulan combos na magugustuhan sa McSavers Mix and Match. Visit your nearest McDonald's store today. Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. In your life, you have a star. So choose not. Sabon ng barkada, GSM Blue ang kasama. We choose GSM Blue. Choose much true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ang margarita, kuhang-kuha ng GSM Blue. Choose what's true and just chill and enjoy with GSM Blue. Drink responsibly. Ang health tip na ini hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Ang komunikasyon, importanteng parte kan relasyon. Pagkaigwanin bukas, asin honestong pakikipaghuron sa imong partner para mas komportable nindong pag-ulayan ang mga pangangaipo, kahaditan, asin kagustuhan para mas papakusog ang tiwala, asin marhay na pag-ibanan. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust bako bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Madya na, magpabakuna. Marhay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagi kan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Sis, you don't look anemic anymore. Ang secret ko, United Home for Sulfate Iron. With proper diet and exercise, tulong para hindi maputla at sakitin. Healthy blood for a healthy glow. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Paano kita makakarayo sa peligro ng landslide? Likayan ang mga lugar na peligroso sa pagtiris o pagrasay ng daga, asin mga gapo, urog na kan mga minasunod. Lugar na dati nang nagla-landslide, nga aning salog sa pagultanan ng mga bulod na prone sa landslide. Lugar na yaon sa mga pamitisan kan mga matarik na bulod, mga bulod na igwang batak sa taas, asin tinampo na nakaduungaw sa ampas. Sarong pagirumdom kan Mines and Geosciences
Police Bureau, Gandinar. Heto na mga mamis! Sali na sa EQ at Genius Kitty Adventure Promo! Mga premium giveaway para dagdag adventure sa baby bonding, cute animal-themed backpacks, at eco-friendly bamboo dish sets. Kolektahin na ang lahat ng iba't ibang exciting designs. Sumali in 3 simple steps lang. Mag-ipon, magkumpleto, at mag-exchange. Una, mag-ipon ng empty wrappers ng EQ Dry, EQ Plus, EQ Pants, at Genius Pants products. Pangalawa, kumpletuhin ang points mula sa mga empty wrappers. Pangatlo, mag-exchange ng inipon na empty wrappers para sa super cute prizes. Laging fun times para sa'yo at sa baby mo sa EQ at Genius Kitty Adventure Promo. Check out eqdiapers.com.ph or EQ Facebook page for more details. Promo valid from September 1 to November 30, 2022 for DTI Fair Trade Permit number 147375 series of 2022. Get your cute and eco-friendly premium items with EQ and Genius Kitty Adventure Promo. Diarrhea pa rin, kaya pala ang tagal niya sa banyo. Tapos ang diarrhea sa Diatabs. Kaya bilis gaan ang pakiramdam. Bilis gaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Grind, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Sa everyday kainan, ano kaya ang bago? L-Real Pasta, L-Real Pasta na yan. Everyday pastability. Pasta, L-Real Pastabilities. Okay lang araw-arawin ang espesyal. L-Real sarap, sustansya, sulit naman. Basta pasta, everyday pastabilities. El-Real Pasta. Bili na para araw-araw espesyal with everyday possibility. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Detalles kang bareta sa Lado Nacional. Anlakdang kang gobyerno na magrekomendar na haliuna ang mandato sa pagsuolog in face mask konsideradong premature o daipa na papanahon. Inang pahayag ni dating National Task Force Advisor Dr. Tony Liacion sa pagsasabi na kung ilingon ang numero ngunyan, iguanin booster rate na nasa 18% pa sana o nasa 18 milyones, mantang iguanin primary vaccine na nasa 72 milyones. Sayang sinabi na siya naniniwala na ang Pilipinas ang may pinakahababang vaccination rate sa Asia, Southeast Asia asin sa lado nin booster rate, mantang ang iba na nagbukas na kan ekonomiya igwanin 90% vaccination asin 80% sa lado nin booster rate. Opinyon kan iba-ibang sektor sa rekomendasyon na gibuhon na sa ng optional ang pagsuolog nin face mask sa mga open areas. Para kay Philippine College of Physicians immediate past President Dr. Maricar Limpin na makahadit na turusan ang pagsuolog nin face mask dahil ang tahababa pa ang booster rate kan Pilipinas. Sa iyang sinabi na dapat pakusugon ang kampanya sa pagbabakuna lalo na sa booster shot. Sa ibong nalado, sinabi man ni Dr. Jean Solante, sarong infectious disease expert, na mas marhay na luway-luway na ining ipasunod, mantang dai pa napapanahon na turusan sa nasyon maski nagbaba na ang mga kaso kaini. Mientras tanto, dai masabutan kan mga nurses and iba pang health workers kung natata dai pa na itatao
sa kadaklan sa inda ang One COVID-19 Allowance o OCA. Sinabi ni Christy Dongenes, Presidente kan Jose Reyes Memorial Medical Center Employees Union, na ang sendang benepisyo na isabay naman sa national budget ngunya na taon. Sayang sinabi na aram ninda, nakasabay na sa budget ang sirang na benepisyo alagad dahil ninda na intindihan kung natata mahagad pa nin dagdag na budget kung kaya sinda nagapot kung napasain ang fundo para sa sendang benepisyo. Sayang tinawan ni doon nakadakol pang mga nurses sa mga government hospitals ang sagud ngunyan dahil pa lamang nakakaresibin nin allowance as in benepisyo. Ang Department of Health mga nga ipon nin 76 bilyones pesos tanganing masustiniran ang pagtaonin benepisyo sa mga healthcare workers para sa 2023. Sinabi ni Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere na ang kantidad na katagama para sa healthcare workers allowances na masakop sa naninsarong taon. Sa propwestong 2023 national budget, ang pondo para sa public health emergency benefits as in allowances nasa 20 bilyones pesos. Alagad, sinda mga nga ipupanindugang na 76 bilyones pesos, tanganing masustiniran ang pagtao sa mga healthcare workers nin beneficios para sa 2023. Sinabi ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere na nagpahayag si Presidente Bongbong Marcos nin interes na magtagaman nin budget para sa pagbakal nin second generation COVID-19 vaccine na mas efektibo kontra sa COVID-19 variant. Sayon sinabi na siya tiwala na ang fundo dapat may tao sa inda para sa new generation vaccine. Idinugan pa ni Vergere na sinda nakakasiguro na ang Presidente matagaman nin fundo para sa new generation vaccine dalanta aram ninda na sa 2023 ang mga bakuna may papalawas na. Sinabi kan Okta Research Group na ang bilang kan mga kaso nin COVID-19 daiman maaapektaran sa mga masunod na semana kung ipapasunod kan gobyerno na maging voluntaryo na sana ang paggamit nin face mask sa mga bukas na espasyo. Ipinaliwanag ni Dr. Butch Ong na ang peligro sa ulakit mas hababa kung nasa outdoor alagad dapat pakusugon ang preventive measures. Sa iyang ipinaliwanag na daiman maaapektaran nin marhay ang bilang kan mga kaso alagad dapat hilingon ini sa mga masunod na semana. Sa iyang tinaawanin doon na kung talagang ipapasunod kan gobyerno ang voluntaryong pagsulog nin face mask, dapat kasabay digdian mas pinakusog na preventive measures. Mientras tanto, sinabi kan Department of Education na tatawanin da ng prioridad ang pagpapagibo ni mestakol na school buildings as in classroom mantang ang surusuan mantenidong dakulang problema sa pagpuon kan bagong school year. Sinabi ni Deputy Spokesman Michael Pua na ni ang pangenot na prioridad kan presenting administrasyon sa pagsasabi na gusto nindang magpatindog ni mestakol na eskwelahan, classroom, pati na supply, siriman sa school furniture para sa mga estudyantes asin mga protokdo. Sa ayon sinabi na nailing ninda na talagang problemado ang mga eskwelahan dalan sa kakulangan ng classroom asin kung igwaman kulang ang mga protokdo na makapot sa klase. Sinabi ka Department of Education na ang mga paratukdo sa eskwelas publikas makakaresibinin 1,000 pesos bilang insentibo sa selebrasyon kan National Teachers Month. Ini ang pahayag ni DepEd spokesman Abogado Michael Pua sa pagsasabi na sinda padagos na matao kan siring na insentibo, siring kan ginibo kan nakaaging administrasyon. Ang National Teachers Month ipigsaselebrar po on September 5 hasta Oktubre 5. Sa iyang tinawanin doon na importante nin marhay ang papel kan mga paratukdo sa pagturo sa mga estudyantes, mantang nangako man ang DepEd nagigibuhonin daan sa indang makakaya na masimbagan ang pangangaipo kan mga paratukdo. Mientras tanto, pinapakasuhan kan Senate Blue Ribbon Committee ang apat na dating opisyales kan Department of Agriculture as in Sugar Regulatory Administration dalan sa controversial na Sugar Order No. 4. Karibas ipigrekomendar na kasuhan sa Ombudsman para maparimbag sa kaso administratibo as in kaso kriminal sinda dating Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian, dating SRA Administrator Hermenegildo Sirafica,
dating miyembro kan Sugar Board Roland Beltran asin dating miyembro kan Sugar Board Aurelio Gerardo Valderrama. Inabsulto man sa kan committee ang pangaran ni Executive Secretary Vic Rodriguez sa zero na issue. Dai pinaboran kan Senate Blue Ribbon Committee ang kahagada ni Lloyd Christopher Lau, dating enkargado kan Procurement Service kan Department of Budget and Management, na makabiyahe sa luwas kan Pilipinas. Ini sa taho kan nakabanderang Immigration Outlook Bulletin kontra sa iya. Sinabi ni Committee Chair Senador Francis Tolentino na 10 senador ang nagboto kontra sa kahagada ni Lau, 5 ang nagpabor mantang 2 ang nag-abstain. Sa iyang sinabi na si Lau, nagpadara nin surat na naghahagad nin clearance sa pagsasabi na daiman ining pigaampang na contempt charges asin naghagad na haleo na ini sa Immigration Outlook Bulletin. Iba pang detalles kan Bareta, sinabi kan Department of Budget and Management na sinda nagtagaman ng 2.5 bilyones pesos para sa rehabilitasyon na nagkaparang aeropuerto asin sa entero nasyon sa lindong kan propestong 5.2 trilyones pesos na 2023 national budget susug sa National Expenditure Program para sa masunod na taon. Sinabi kan DBM na may total na 2.48 bilyones pesos ang itinagama para sa implementasyon kan Aviation Infrastructure Program sa lindong kan Department of Transportation sa propestong budget kani na 167.1 bilyones pesos. Ang budget kan DOTR naglangkaw nin 124 o 120.4% alis sa 75.8 bilyones pesos ngunya na taon. Kariba sa tatagaman nin fundo para sa rehabilitasyon iyo ang Ninoy Aquino International Airport, Lawag International Airport, Tacloban Airport asin iba pa. Nagbaba ang bilang kan mga Pinoy na daing trabaho kan Hulyo, alagad, naglangkaw man ang underemployment rate sa kaparehong bulan. Sa datos kan Labor Force Survey, nasa 2.60 milyones na mga Pinoy ang daing trabaho kan Hulyo, na mas bababa sa 2.99 milyones kan Hunyo, asin 3.24 milyones sa kaparehong bulan kan nakaaging taon. Ang nasabing bilang katumbas nin 5.2% unemployment rate na mas bababa kaysa sa 6% kan Hunyo, asin 7.2% na nairehistro kan Hulyo 2021. Ini ang pinakahababang rate poon kan magtindog ini sa 4.5% kan Oktubre 2019. Bareta hali sa ibang nasyon. Duman sa Paris, naalarma ang mga conservationist asin mga nag-ataman in bayong matapos manataran ang bird flu sa nasabing lugar. Renibo mga seabirds ang nagkagaradan sa Rusik Island kahit mga nakaaging semana dalan sa viral infection na minaatake durante in autumn asin winter months kung kaya sinda na adit na magkaigwaning peligro sa bilang o sa bilog na taon asin magkaigwanin endemic sa French wildlife. Sa sports, nasa Thailand ngunyan ang Philippine Women's Volleyball Team na kumpuesto kan Creamline Cool Smashers para sa 2022 ASEAN Grand Prix sa Nakhon Ratchasima. Matapos maging ika-6 sa AVC Cup for Women, ang Cool Smashers sa pangingenot ni Natuts Carlos, Gemma Galanza, asin Gia de Guzman, iyo ang marepresentar kan Pilipinas sa tulong aldaw na regional tournament. Bubukasan kan Pilipinas ang kampanya kontra sa two-leg champion Thailand na kumpuesto kan mga miyembros kan national team. Ang kawat ninda gigibuhon dyan na alas 7 nin Banggi. Iyan mga tugang ang detalles kan mga bareta ngunyan na Biyernes. Sa pangaran kan mga pagariba, Mardula, Angel Mustasa sa Newsbase, Ronald Baldo sa Lado Technical, Richard Astor sa IT. Kami po nagatod kan bareta. Ini po si Christine Longabella. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing salamat kan sa inyong pagantabay. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kaini.